Arriba fue lo que no me gustó. Legendario. Está más o menos. Es que ese... I was walking with the ghost. Hola gamers y gente de YouTube, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video. Esta vez estamos grabando con Ay, Cállate. sí, con Monster, El vagabundo. Ya no soy vagabundo. con el El vagabundo, vagabundo. con Dialga. Hola Dialga. Hola. Estás perdiendo tu tiempo para construir tu avión. LOL. Ya estoy haciendo. Estamos en Build Battle. Build Battle, mierda. Y me da mucho lag. No, no pongas eso ahí. Moños. Vamos por aquí. Voy a hacer el de Skyward. No. Aunque no sé cómo es. El Sky. Ah, Skyward. Sí, Skywars. Los aeroplanos son muy pequeños. No, no sé, no distingo aeroplanos y aviones. Ay, me da mucha comezón. ¿Ya 4 minutos? ¿En serio? LOL, ustedes lo están haciendo más rápido que yo. Pues tú estás grabando, te da más. Sí. Kikiri. Baja la distancia de visión. Lo tengo en medio. Voy a bajar la luminosidad. Y ya. A ver. Me gustaría hacer el avión que hice en mi mundo. ¿Cuál? ¿No se acuerdan? Yo sí. Ah, sí. Pero Es lo que te dije. no me va a dar tiempo. Yo te había dicho eso. Luego, en 3 minutos ya. No inventes. Ya. Wow. Qué loco. Voten legendario por mí. No. 3 minutos. ¿Qué es Airplane? ¿En serio? Es que es tonto. ¿En serio alguien preguntó eso? ¿Sí? Nicole XD. ¿Qué onda? Listo. Y ahora. Cualquier es lo primero que le entra siempre es avión. Sí. Es lo más fácil del mundo. ¿Era avión? Ah, yo estaba haciendo una bicicleta. Ajá. Ajá. Lo más de ¿Serías? todo, una bicicleta. Exacto. Mira, uno puso carro. ¿Qué tal? Mira. Aquí también lo tendría que poner en español. Sí. No creo. Porque si hay algunas cosas que preguntamos y no sabemos qué son. Como el ¿cómo se llama? ¿Candle? Cantle que era vela. ¿Qué era Candle? Ah, vela. Así. Ya me equivoqué. Ya 2 minutos. No me va a dar tiempo de acabar. Sí, a mí tampoco. ¿Y tú crees que a mí sí? ¿Sí? ¿Mande? ¿Sí vas a acabar? Sí. Genial. ¿Verdad? Sí. Me siento feliz. Mira, uno ya tiene rango youtuber que puso Epic. Hay que botarle poop. Para que se le quite. Pues debe ser en otro, ¿no? Creo que sí. Sí, está en otra. Demonios. Se me hace que no voy a acabar. Yo tampoco voy a acabar. ¿Por qué eres tan grande? El mío, la verdad, parece carro. Ahora sí, sí, le soy sincera. Sin mentir. Vamos. Vamos. Vagabundo, ¿cuánto No me llevas? va a dar tiempo, no me va a dar tiempo. ¿Por qué me dicen vagabundo? No entiendo. No me va a dar tiempo. Explícame por qué me dicen vagabundo. Porque es lo que eres. Ah, Acepta lo que eres. ok, Aquí no. necesitamos apoyar. Sí, Te vamos a ayudar a salir adelante. sí. Pero ya salí adelante. No es cierto. No, no voy a acabar, no voy a acabar, no voy a acabar, no voy a Cuando acabar. vean mi avión se van a reír todos. Esta es la construcción del milenio. Se me hace que no acabo. No, no, me faltan las turbinas aún así. Oh, sí, las turbinas, gracias. Yo no acabo nada. No me va a dar tiempo de hacerlo. El mío no parece avión, parece carro. Oye, Eh, copión. Copión de carros 3000. no me va a dar tiempo. No. LOL. Que ya... No, me está dando lag. Igual a mí. No me da tiempo, no me va a dar tiempo. No. Bueno, 20 no, no acabé. Yo tampoco. Esta es la peor construcción que he hecho. yo tal vez sí. Qué complicado.
siquiera pude hacerle las alas. Vamos por un bloque. Que lo podemos lograr. No, me equivoqué en algo. No, yo no lo puedo resolver. Oye, sí, un perro. Se van a reír de mi construcción. ¡Ahí está! Rompe, ¿por qué No, no ¡Lo terminé! ¡Ah! El de Y Monster. muestra el primer anillo, o sea. Salió mejor que el mío. Yo le voy a dar un legendario. Como siempre. Salió mejor que el mío. Veo buenos, pero no veo ningún épico. Se ve bien, la verdad. Iba a poner aldeanos, pero tampoco me da tanto tiempo. Ya, ¿De Ya qué? verás. esto es extraño. ¿Verdad? Es hierro, ¿no? Sí. Bloques de hierro. Arriba fue lo que no me gusta. Legendario. Está más o menos. Es que es ese güey gigante. Bueno, Va el mío. ¿Cuánto han puesto? recuerda el lag. El mío es una caca. ¿Ese es tuyo? No me cargó el mapa. Ni siquiera parece avión, parece carro. Sí, es cierto. Sí. Con la llanta que veo allí, sí. Yo te boté No, este no le legendario. pude poner las alas. Aunque Legendario. veo uno con verde. Uno trabajo. Uno rojo. Uno epic. ¿Tú qué? A ver, ¿tú qué? David. No me está cargando el mapa. Caca. Este también lo hizo con hierro. Esto sí es Esto no caca. es nada. Esto no es un avión. No me cargan el mapa, no me cargan el Ese es front. como, más o menos como un avión para los VIPs. No me cargan. No van ¿Se a puede entrar. meter? Wow, ¿De quién es? se me bugueó. Trae zombies adentro. Y un aldeano ahí. Pero las alas no son... Oigan, Son algo extrañas. se Son al revés. Le pondré una. me bugueó. ¿En serio? Sí. ¿Y ahora dónde estás? Ok. Por estar grabando. Esto. ¿Un helicóptero? Es que no veo nada. No, mira esto, ¿qué es esto? ¿Y un tanque o un carro? O sea, tampoco ni siquiera puedo votar. Ah, está el carrito. Estoy viendo del carro. Puse dentro de este. ¿Esto qué? ¿Está haciendo un cultivo de fuego? ¿Qué? Esa es una caca. Sí, caca. Está haciendo un cultivo de fuego. Ya te puedo servir. Ahora puedes votar. No me sirve. ¿Te estás quemando, no, Monster? No. Sí, te estás quemando. No. Hola, no sabía. Ah, no sabía que era. Otra vez se me bugueó. Esto es un platillo volador. Caca. Caca al 100%. Ahí me avisan quién gana, ¿eh? Bueno, si no me parece. Al parecer voy con la legendaria. ¿Legendario? Ah, ha de ser el tipo que lo creó. ¡He ganado! ¿Ganaste tú? Ah, bueno, pues sí, estaba bien. Vamos a otro juego. Ahorita voy. Voy a cortarlo hasta aquí. Adiós. ¿Ya está listo? No, ya. ¿Todavía?